Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'd ba Ada pertanyaan Ada orang yang menyindir bahawa orang-orang Muhammadiyah menjadikan HPT atau Himpunan Putusan Terjih sebagai mazhab yang kelima setelah mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali Benarkah demikian? Bagaimana keberadaan HPT itu? Mohon penjelasan. Maka kita jawab. Menganggap himpunan putusan terjih sebagai mazhab yang kelima jelas tidak benar. Muhammadiyah tidak menjadikan HPT-nya sebagai mazhab maupun mazhab yang kelima. Tetapi menjadikan HPT sebagai bahan rujukan untuk ditelaah atau sebagai tuntunan dalam pengamalan agama sesuai dengan dalilnya. Muhammadiyah tidak bermazhab dan tidak membenarkan warganya untuk bertaklid. Prinsip tidak bermazhab ini diartikan bahawa dalam pemikiran penterjihan, Muhammadiyah tidak membenarkan adanya taklid pada seseorang atau mazhab tertentu. Setiap orang Muhammadiyah dalam mengamalkan ajaran Islam haruslah langsung berdasar pada dalil baik dari Al-Quran maupun sunnah as -Sawihah. dan sebaliknya melarang bertaklid yaitu mengikuti satu amalan agama tanpa mengetahui dasarnya dengan kata lain Muhammadiyah haruslah itibak kepada apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya Mengikuti ajaran dan ag dan amalan agama dengan mengetahui dasar penetapannya. Dengan demikian, tidak ada larangan, tidak ada larangan bagi orang Muhammadiyah untuk mengamalkan ajaran agama yang berdasarkan pada Al-Quran dan Sunnah As-Soilah, meskipun tidak atau belum termuat dalam HPT. Himpunan putusan terjih yang sekarang sudah berbentuk buku memuat keputusan-keputusan muktamar terjih sejak muktamar pertama hingga muktamar-muktamar berikutnya yang telah ditanfiskan oleh PP Muhammadiyah ia berlaku sebagai keputusan yang merupakan tuntunan pengamalan agama dalam kalangan Muhammadiyah. Apa yang ada dalam HPT itu merupakan hasil kesimpulan yang dilakukan oleh anggota Lajnah Tarjih seluruh Indonesia dalam muktamar-muktamar tarjih. HPT merupakan wahana untuk mempersatukan pemahaman agama berdasarkan sumber aslinya yaitu Al-Qur'an dan Sunnah. Dengan demikian, HPT bukanlah dalil yang dijadikan dasar dalam pengamalan agama, tetapi tuntunan untuk pengamalan agama yang berdasarkan pada Al-Quran dan Sunnah Al-Soiha. Dalam APT dijelaskan bahawa agama yang ini agama Islam adalah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad yaitu apa yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dan yang tersebut dalam sunnah yang sahih. Selanjutnya dinyatakan pula bahawa dasar mutlak untuk berhukum dalam agama Islam adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Hal ini sesuai dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat dalam Al-Quran surat Al-Araf ayat 3 dan Al-An'am ayat 16. Allah berfirman, "Ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum wala tatabi'u min dunihi awliya qalilam ma tazakkarun Ikutilah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu dan janganlah engkau mengikuti pemimpin-pemimpin selainnya amat sedikit kamu mengambil pelajaran kemudian firman-Nya ittabi' ma uhiya ilaika mir la ilaha illahu Wa'arid anil musyrikin Artinya ikutilah apa yang telah diwayukan kepadamu dari Tuhanmu Tidak ada yang berat disembah selain dia Dan berpalinglah dari orang-orang musyrik Mengikuti wahyu Allah sebagaimana ditegaskan dalam ayat di atas Berarti juga mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW Sebagaimana yang diperintahkan Allah seperti pada ayat 7 surat Al-Ashr. Allah berfirman, "Wa ma ta'kum mursul, wa ma ata'kum mursul fakuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu, wattaqullaha innallaha syadidul iqab." Artinya, apa yang diberikan rasul, maka terimalah. Dan apa yang dilarangnya maka tinggalkanlah dan bertakwalah kepada Allah sesungguhnya Allah sangat keras hukumannya. Untuk melengkapi jawapan ini perlu pula dijelaskan bahawa majlis tarjih dalam beristidlal dasar utamanya adalah Al Quran dan Sunnah, ijtihad dan istimbat atas dasar ilah terhadap hal-hal yang tak terdapat di dalam nas memang dapat dilakukan sepanjang tidak menyangkut bidang ta'budi ta dan memang merupakan hal yang sangat dihajatkan dalam memenuhi kebutuhan hidup manusia dengan perkataan lain majlis terjih menerima ijtihad termasuk kias sebagai cara dalam menetapkan hukum yang tidak ada nasnya secara langsung dalam memutuskan suatu keputusan dilakukan dengan cara musyawarah. Dalam menetapkan masalah ijtihad digunakan sistem ijtihad jama'i. Dengan demikian, pendapat perorangan dari anggota majlis tidak dapat dipandang sebagai pendapat majlis. Kemudian tidak mengikatkan diri kepada satu mazhab, tetapi pendapat-pendapat imam, imam mazhab ya, Dapat menjadi bahan pertimbangan dalam menetapkan hukum Sepanjang sesuai dengan jiwa Al-Quran dan As Sunnah Atas dasar-dasar lain yang dipandang kuat Majlis terjih berprinsip terbuka dan toleran Dan tidak beranggapan bahawa hanya keputusan majlis terjih yang paling benar Keputusan diambil atas dasar landasan dalil-dalil yang dipandang paling kuat yang didapat ketika putusan diambil dan koreksi dari siapapun akan diterima sepanjang dapat diberikan dalil-dalil lain yang lebih kuat. Dengan demikian, majlis tarjih dimungkinkan merubah keputusan yang pernah ditetapkannya. Fatwa Tarjih Muhammadiyah halaman 228 sampai dengan 230. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.